Экипаж уничтожен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Критическое повреждение орудия. Стрельба невозможна. Повреждение боеукладки. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.